Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda şöyle bir konu işleyeceğiz. Bir 63 santimlik menzil okumuzun ok yapılışını daha önceden bahsetmiştim. Okun çapları, boğazı, ayağı hakkındaki bilgileri bahsettim. Bu videoda ise okumuzun ucunu yani temren kısmını, buraya soya diyoruz. Sığır kemiğinden soyasını yapıp, işleyip, düzeltip, balansını verip, şu şekilde yaptığımızda balansa getiriyoruz. Balansını verip, ayarını yapıp, tüylerini takıp, tüylerini yapıştırıp, sinir sargısını yapıp okumuzu atışa hazır bir hale getireceğiz arkadaşlar. Çok fazla uzun bir video değil. Evet, ok yapımını baştan sona daha önce anlattığım videolarım var. Fakat burada ok yapımını konu almadım. Ok yapımını konu almış olsam video çok uzayacak. Dolayısıyla buradaki bölümümüz dediğim gibi soyası, tüylerin yapıştırılması, tüy dibine sinirin sarılıp okumuzun uçuşa hazır hale getirilmesi arkadaşlar. Videoda konu aldığım okum bilgisini vereyim. 63 santim Şemendam bir menzil oku. Takribi 14 gram. Bakkam gez. Gez kısmı bakkamdan yapılma, bakkam ağacından yapılma. Bakkam gez diye tabir ediliyor. Bakkam gez bir menzil oku arkadaşlar. Evet. Haydi hep beraber iş başına koyulalım. Öncelikle kemiğimizi ufak parçalara ayırıyoruz. Deliğini delip ok ucuna takıyoruz. Evet, iki parçalı bakkam gezimiz. Kemiğimizi ok ucumuza göre ufak bir şekilde keseceğiz. Dikkatli olacağız tabii bu kısımda. Çünkü işçilik alanımız küçük olduğu için kendimize zarar verme durumumuz çok yüksek. Bu yaptığımız işlem ise kesmiş olduğumuz kemik parçasını okumuzun ucuna göre adaptasyon yapıyoruz. İncelteceğiz, küçülteceğiz, sivrilteceğiz ve okumuzun ucuna göre 4 milim, 3,5-4 milim çapına kadar indireceğiz burada arkadaşlar. Okumuzun soyaya takılacak olan erkek kısmı yaklaşık 2 milimetre kalınlığında ve soyanın dişi olan kısmı yani delinecek olan kısmı ise 2 milimetrelik matkap ucuna delinip soyamız ok ucumuzuna yapıştırılmış olacak arkadaşlar. Evet, buradaki yapacağımız işlem ise okumuzun ucunu yani soyamız ile ok çubuğumuzu birbirine adapte ediyoruz. Yani tamamen milimetrik ayarlarını yapıyoruz. Çıkıntı kalmamak şartıyla. Çıkıntıları burada alacağız, fazlalıkları alacağız ve soyamızla okumuzun, çubuğumuzun ucu birbirine eşitlenmiş olacak. Burada bakkam gezi tutması için sarılmış olan sinir sargıların üzerine bir parça tutkal sürüyorum. Hem şeffaf gözükmesini sağlayacak hem tekrardan zımpara yaptığım için tekrardan yapışmasını sağlayacak.
Evet, ok çubuğuma gomalak cila süreceğim. Şimdi bu ilk sürdüğüm zeytinyağısı. Bununla çubuğumuzun zemini hazırlanıyor arkadaşlar. Daha sonrasında ise dediğim gibi gomalak cilamızı uyguluyoruz. Gomalak cila nasıl uygulanır onunla ilgili de bir video yaptım. Diğer videolarda onunla da bilgi sahibi olabilirsiniz. Gomalak cila ok yüzeyinde hem izolasyon sağlıyor, nem, rutubet izolasyonu, hem de havada daha rahat kaymasını sağlaması açısından gerçekten faydalı bir cila türü. Gomalak cila uygulamayı bilmeyen arkadaşlarımız olabilir elbet videoyu izlediğinde. Bununla ilgili aşağı tarafa link bırakacağım ben yorumlar kısmına. Gomalak cila nasıl hazırlanır, nasıl uygulanır onunla ilgili detaylı bir videom var arkadaşlar. Orada bilgi sahibi olabilirsiniz. Gerçekten özel ok çubuklarında gomalak cila uygulamasını tavsiye ediyorum. Evet, okumuzun üstüne logomuzu da vurduk. Yakmayla yapmış olduğum logom var. Onu uyguladık. Şimdi tekrardan bir gomalak cila daha uygulayacağım. Gomalak bittiği zaman koklamadan yapamıyorum. Zira çok güzel kokuyor. Evet, bu uygulamada ok çubuğumun doğruluk testini yapıyorum arkadaşlar. Burada yamuk olup olmadığı belli oluyor. Yani yapmış olduğumuz soya burada yamuksa okumuz yamuk dönüyor. Doğruysa doğru dönüyor arkadaşlar. Bu tamamen bu işleme yarıyor. Bu işe yarıyor. Evet, menzil okları için özel olarak kesmiş olduğum karabatak tüylerim var. Buna 3 tane ondan yapıştıracağım. Çünkü özel bir ok hediye edilecek. Dolayısıyla aslına en uygun, en yakın şeklini yapmak istiyorum arkadaşlar. Menzil oku tüyleri ince olduğu için, hatta çok ince olduğu için ya da çok küçük olduğu için çok dikkat istiyor. Yapıştırması da gerçekten çok zor. Yani çoğu kez burada ziyan ettiğim oluyor açıkçası ama tabii çokça denemelerle bu ziyanlıkları
minimuma indirmiş durumdayım. Evet, tüy yapıştırma işlemim şu anda bitti. Nizami gözüküyorlar. Ufak tefek ayara ihtiyacı var. Sıkıntı yok. Onu halledeceğiz. Şimdi tüy dibine sargı yapacağım. Sinir katmanını ayarlıyorum. Burada tabii ki ince sinir seçmek zorundayım. Evet, siniri ılık suyla yıkayıp yumuşamasını sağlıyorum. Yumuşadıktan sonra tutkala batırıp tüyün dibine sargıyı saracağım. Evet, ıslattım ve yumuşamasını sağladım. Şimdi tutkala batıracağım biraz sonra. Dikkatli bir şekilde sinir sargıyı yapıyoruz. İnce bir tabaka halinde. Kaba olmaması gerekli. Tekrar bir doğruluk testi yapıyoruz ve doğru olduğunu görüp işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Ve okumuzu hediye reyonuna yerleştirip hediye gideceği günü bekliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.